Ну, мен армандаған цепочкалы микрофон ретінде. А, микрофон. Және шарлар, шарларда жазу жоқ пекен? Ишқында жазу жоқ сияқты, е? Және бұл сыйлық қателеспесем Ерболдан. Және Ерболдың айтары бар сияқты дәл қазір. Біз өзіне сөз берейік бұл жерде. Бұл жап сөйлеген. Шейер бол, өзің айтасың ба? Бұл ненің белгісі? Бұл алқа нені білдіреді? Жана ханым, бұл менен келген сыйлық. Қызыл, өйткені мен жақсы көретін сын, ал фиолетовый бұл Дайананың жақсы көретін сөзі. Және де өзі айтатын, микрофон деген секілді алқа болса, деген ше?